Prezidente Repúblika apela ba órgaun soberanu hotu atu uza patrimóniu Estadu ho kuidadu, nune'e labele sosa beibeik iha kada mandatu. Hafoin halo abertura ba sesaun terseira lejizlativa iha sesta lejizlatura iha Parlamentu Nasionál, segunda ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba lideransa no funsionáriu sira iha órgaun soberanu hotu atu uza patrimóniu Estadu, liuliu karreta, ho kuidadu. Ramos Horta afirma órgaun soberanu sira la presiza sosa karreta foun kada mandatu tinan 5, maibé presiza atu kuidadu karreta sira-ne'e nune'e bele uza ba tempu naruk. Xefe Estadu hato'o kestaun ne'e relasiona polémika kona-ba desizaun Parlamentu Nasionál atu sosa karreta foun 65 ba deputadu sira iha tinan ne'e. Ha'u hanoin, prezidénsia, governu, parlamentu, la presiza kada mandatu sosa karreta foun, sosa karreta foun. Bele. Ida-idak kuida di'ak liu ba karreta sira, tanba karreta sira iha prezidénsia ne'e barak, mai ona balun tinan 10 ona, balun liután. I ne'e mak ha'u uza, ha'u temi ne'e de'it, la'ós atu fó lisaun ruma ba instituisaun sira seluk, ha'u temi de'it hatete. Ne'e mak ha'u halo. Ha'u mós halo viajen lubuk ida ba foho, ba fatin balun ne'ebé perigozu tebetebes ba ha'u-nia vida rasik, tanba estrada la di'ak loos. I maibé uza nafatin karreta ne'ebé mais kotuk. Ke di'ak hela, aguenta, la iha problema. I maibé ha'u husik ba Parlamentu, mak hatene órgaun soberanu. Enkuantu hafoin estudante sira hamutuk ho sosiedade sivíl hala'o manifestasaun iha resintu Parlamentu Nasionál segunda ne'e, deputadu bankada CNRT, PD no KHUNTO deside kansela sosa karreta foun ba deputadu sira. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.